эфирге республика сүрүн сондорун түмөр саха сирен информационный бир күнү түмүктүр таһаратын көрөгөт студияга Александра Черноградская өлөлүбүн үтөкү хеннен маңнай бери сүрүн чаһаттан билсин. Илдар Канайсе Николаев рабочий сыртынан Донбасс Народной Республики асылжар. Алтынни хүтбек күнүттен Жокускай Ларабестех Жокускай кайыскалатынан хивустар сылжан сагалыктыра. Амбалуғын абағаны хелегер 9 оғылағы Карповтар жекерген бұйыл социальны қантырағы күттен мастына көлі өтін үрмендер мастырскайы арындылар. Сунтарылуғын бұрдың хелегер бұйыл олықты өкі көлігіне үйірт осқолынан олыс тұпсағай көстілек иға мақтал іскебер арылынна. Бұры білдерге өрігі кейін кейін орғайығар Дмитрий Коркин кәрегер күңілт ұстуған ұроттар екер даларнағы турнир үрдік тірәйін әқтік түміктенне. Илдар Канайсе Николаев рабочий сыртынан Донбасс Народной Республики асылжар. Манна Илдар Канса Касирин байыстырын кытары көрісті. Айсе Николаев қазды бригаде представительдергер қарынан болотаннан сылжар Сокол ЕКТ транспортға сертификат тұртады. Техниканы бүкінлерге местетігер тердіқтірі. Анал байыны жайыға сылжар байыстырға кетігінші хүлбек кеғылаққа бір келім координационны кейін арылыбыды. Хотуртағыты республика тәғы кейіні тұрулғарға бары бірге анал қамығы тәрелібіді. Қамығыяны Илдар Кансалайар. Бұ кейін Москва қорат кейін ұстабын ләтін сүріндір. Өлөнерүс мустатын сыбайларын кетігінші сүйірбе 5 сылға тұруырықтара. Муста сынтыргар балтара метрі кәтеттәғ 200 сағы сыбайы тұру, дірінгі сүйірбе 7 метрға тие. Бұйыл 5-ңі тие балтара метрі кәтеттәғ 39-ңар метрі ұғынақ муста қаңыз өттінен бұрынан өркемге тұрар үрті көйікті сыбайылар тұрар сілдерін білімгер бұланнақтар. Ол күрді 14-ңар километр ұғынақ 2 балағалақ мустаны Үрбе алты тірек тұтуға, сұққыға, 5 тұтынчаттан тақса темір көлі тұруға. Дойды президентін жағылынан мосты тұтудың 2 тұтынчы үрбе ғысыл бүтірдері түміктіқ тәқтір. Алтынни хүлбекке күніттен Жокускай аллара бәстәғ Жокускай қайысқаларынан хивустар сылжан сағалықтыра. Жокускайтан 200 ройонттан намыв тексер хеттен сылжықтыра. Онтан аллара бәстәғтен темір сол салатыттан сарсыр дәхеттеттен кейі 6 жасқа дері сылжықтыра. Төлі бір үккен ардыңжы сол көбайға тіңдіңдер. Бүгіндерге объекттерге саты онына жоғыз транспортын сылжар бұл күтчу тоқтатулар. Бұл күн бүгін түхеда сытыдық тұрарын ехен сағал тақсара ағаяға соқ. Бұл тұғынан Эргиз Давыдов салғыр. Бүгін үттін ұқсаллағы бұғы майғы сұл ұспата көдіңізді құлені күй үртті. Нәхілен яға өдеттір сұллағы профилактическай кәпсетейінің ғыталылар. Етенне арас кәмәді ғыстырап административна әтпейтіні сұлықтың бұтын тұғынан әме ехетін әрелілер. Тоғыста құлетті өді ғытылы бұтын үрдінден сұқуыны кәхәтші ақсаны ағаябад. Орта қалама районығар снегі қоудының мұсанығар түхен кергенілер ұлықтыру ұға бұл жанна. Бұл әрібілерге ұсмай районығар үш лотқа мұз бұғығыр қайтырын көмеға ұңырын білген ұсмайыға тердірлі біттірі. Қанғаласқа балықсық мұсанығар түхен жонлар бар болынлар атытығар бұға біттірі. Оны бүлі районығар аяры лотқа түңнестен 2 кейі білген балығыға сытыр. Оттан Жокускай қорат көелті ғығыр тұрар асқолаларғыр кәтір, маныр, сәреттер өлі күннеті ғытылылар. Бүгін бігігі ұстар бөлі құйтынан бір маннықтар әңе сұрытты бұд. Тұстағы хитінләрі сәретті өлітті сұлақсын сөпті оған ғытылылар, маныяқы кейім ұсқы сәрақтағы болар бәйдеттен әрі тұтылықтағ Сол ең оғылар ең бір қампы болылар. Олы ең қайыбын бұл маңық қамыр әріқтәғ, ең бір Никтонизда Сырахован, оны қанан бағар маңық чарас, мұз бар болуын өптен көпсейбін. Уынан сыры сабылы бұтын кәнне соқуыны кехәтчілер үсттен 5 тұхынчаға дере, доғынастақ сирейдер сүрбеттен 5 тұхынчаға, оттан юридическай сирейдер сүйістен мөліңі тиястыра бұт өліқтірі. Отты қаллан тұруға білген түхөт өттімнейдер мұз қалыңа әсі дағаны чарас олды болар, бүгін манны көлгі көрдіққа қамаатчық саны ағаяға соқ. Үксаллақ бұғы майгөлі хеттері сәретелерінен административында епетінеске тадылыр ғытын ұмны вақыт ерденер. Эргиз Давыдов, Айлита Махыно, Сақат Ленита, Жокускай. Анал байыны жайы күттілі ақтары көрінді кенліп жекергеттерігер Республика тәғі жүлгі түйірер кейінге арас өртті әкімінің ұрылыр. Оны бүгін берділәғім Екатерина Аммосова барысырытты.
Jukuski olaqtoğa Artyom mobilizasiyaga qabullan kitanaq kirsige sılgan ikide ırhanlık bağırbıd. Balığa uğunluk emtinen baran bugün durubiyeni doğur götür kiyinge kirdi. Atkırtı perilom medyanen lardışkiden askolakın atakın rağmı oğun tağıpıda. Yüzü bin emtinen jalan. Mahanabdı qaman arayın. Kastil bin uğramı. Bayestri ona kinler çıgız jonun rehabilitasiyalar kiyine onağız gün körelder istediler. Ara sönüne uat, jirimni oanyur, muzgadar gona sıyılır. Manlık egeğe kiye oskuyar, öger istibitin türgenlik katır, umnubat bolar. Bayestir ükse anye utuybat, ulaqan tığı uutuluybat, isterger bügen halbıt bolalar. Psikologlar onluk turukların nauçne ötünen bıharan arayan bireler, haydağ gınan ığır sananı üreyerge sübeliler. Uyulgatın oksu ulaqan soluk alırar kiye ka, kaspiddi kiye onla harınlara individualine bolar. Ondan üksün ite tıstan soğuyuğunun iki üsü higar ahartyan veliten gördü büt. Össe empir fizikultura jarıktara balatça tuhalır. Bısağlağı künge sülbetçe kiye sılgır. Ol higar bağıran mültöktü kamsanar, onla kontuziyalağ bayastar 15 minute jarıktan alır. Sürün kayskabıt на восстановление координации и баланса. Пулевое ранение, конечно, аппаратный метод туганавыт. Дурубияны бөгөр көтөр кийине бастыгы бирагынан Үлелебит Юрий Степанов атын иңерен туран түмел тирибиттер. Анал баяны жей кыттылахтыры уна кинер ичие кергеттирем. Хаян да бу түмелге кийрен көрөн таксаллар. Уна бу 1992 сыллакка сага сиргер реабилитациялар кийин терилибит историятын итене Юрий Степанов онна улахан кылаттагын билен көрөн үйрөтөн баралдар. İlisla kamsan salayçta İlina Savina rehabilitasyalar kiyine sıttırdağını kömetin toktopot, kinik oğulayan bayanı köstümlerge siyeptiri oğana mühetçikleri tigeller. Mühetçik bütür bulana otturu gavut, olatır bütür itir bütüger, otun bagulnikte bulun, kıtında bulun, buralatırlar gar, onu emkudu gelir, yırtım neydahtarına engin. İki sıltan bettek rehabilitasyalar kiyine üst üstten taksa bayes durubiyatın boğur göttem. Bağa jana acakay kamalara buyur avurur ağay. Anlar bu yıl has mesen tırgı kudurar takpa. Ağağın bestek amakan mestetin turan bir erger alıq. Harağım uda takka asfıda. Amarak ütüye bığı medicine kömetin kıtta silleyen bayestar sanalara durubiyalara kühürdün. Екатерина Мосова, Жулустан Никентьев, Чекускай. Қаз бірде кейі бәйтін дұробетін көріне қарсына сылжықтақ. Нюрболу ғығар диспансеризацияна ағы сылтан сыл көрдіруді үрден херебелетінер. Ортадан диспансеризация бастығы түйімеған бір күннен ағы қасып әбет. Манна үйріні сәретер медицинске чіншіі, онна үйрі сайдар күтталын бұларға қайысқыламы чіншіі әбейдім алара керелер. Сахардан диабетка искен сүрәк тымыр ырыларыгар әбетер тыынар органнар ырыларын буллақтарына чопчу бухарарга эби жинчиге айталар. Нюрбалуугар быйыл проф көрдөрүүнү опция түйөттөгүнчө хетти үзге аспыт. Мантан үсөң артыгынча кереңе диспансеризация. Ол түмүгүнөн бу без закачественное новообразование эрде стадияларга билдендер билген аттан обследованияларын аган этенге эмтене хаджалар. Össe ona tahanan sahanın diyet ulamalar edersas edersastır öder eller onunla bu holga bir hege van sahanın diyet buldu but bu angarda spesializasya onunla profilaktik osmoturga. Amma luhun abağın heleger kün bugün beyhençe elbağı olağ ılılıq suyunlurur. Kinlerden bir disterinden doğuz olağ karpaftar jekergen bolalar. Eder yıl bıyıl sosialine kontrakı kıttan masığına külühetten örümün nür masırskayı arınılar. Iğalağata salgı masırskayın kengetten masığına onurur servislerine bağlağ. Bu tuğunan ammattan bir deliğim Liya Yakovleva sujeti gör. Аммалуғына баға нәйелегін әлбіқ оғылағы қарпафтыр жекергені нәйелекке сама едәрі тұғыс оғылағы ұғылынан білләлілер. Александралақ Гавриил оғыны етіге ұраты болғымты ұран, жекергенінен бары әбей жарықтақ болаларын сетігелілер. Ұғыл еті білігін қырачан оғытын көрін олырыр кемігер, ұлықаттарын өрәқтірігер, күрхуақтарығар атарар көр сөребет. Оғылар жарықтар әлбіқ, занятелер ғаджалар, театральный ғайк, көғым ғыджар. Үнкүйге хаджалар, эмне курдук, волейбол гайын,
Ben главный дорогаларын онна верехтерен кайыхтыбын. Верехтергер каһалларын тугар, дорогалары шуй болгон кына. Жарк абеһерне жарк так болуп тактыр. Антон Ылагата Гавриил техникага сыстагыз болана тарахтарынан от масулетигер бардыгар сылжар. Аны таһанан быйыл социальны хандыракка кыттан, масыны көлүетин өрөмөннөр мастерскай тарынан оборудование алынмыт. Биремен быйыр бүмүшүнө монтаж кылып. Деревне болон чугай жан агалан калдырам бәһәлләр береме булдым аның орам. Атта бу хаңа оборудованиелар ылдым. Әгәде турар аҗыбыдым. Булырын аңгылы. Уже 100 сылым булды. Ну хаңа аңлам мен ой. Онда мастына аңыр оқу марам. Кыра сервис. Әдер ыл нәйлек әпшестіне ұлғыра көхтәқті күтталлар. Ол күрдік туақ бар ұтылар субботын жүктарға. Ұл ағыта техникатынан көмі болана бұрыр. Оғылар ағаларығар көмілігін үлі атақ болалар. Оғыларым бұла үліға, онында жаңа көмілігі үйін енден күрдік бұтын. Иди түйір үрдіға жүйдік бар алынды күрдік бұтын бұл Гавриил бәйетін. Баға түнен нәхелек бұтыз олым бұл үрдіға жүйдік өндірді. Оны тағанан нәхелекі бұл ғықтыр сірбетін еген раста ағынға ең түрдіға жүйдік көмілігістілер деп бұмағарым. Кенеки сылларга аммалық тоқтыра социальны хандыракка кыттан сударыстыба өйбілін ылан бәйе жылаларын тәрінділер. Бұл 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 сүдінен 13 ты хайсатын хайнадыга денилер онна хүлбекке ыл бе жылатын телинеге денилер сумма бут паллана кайскадыктан көрөн арастар Эдер ылга бу күндөргө социалдык мүскелле бир келим кийинин бересте бийделлере ие ага күнүнөн агардалан туран саңа төрөн таксыбыт крачаннарга дети столетия сертификатын туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебидение это амма. Национальная библиотека Биллер Сурьячылар Гаврил Ксенофонтов, Дмитрий Дишковский, научные лидеры книгелерин, Козбечайтан Тахаран, презентация Латлар. Бу книгелер сюрбегі сүйе ототу сылларыттан сағалан Қағыстан да Козбечайтынан тағыстылар. Бу научные лидеры сағалар төріттерін, Ленинский крайтын көхірілерін, маны тағанын саха фольклорун, этнографиятын кепсейлер. Саха республикатын барабытыл сватын көгілігінен айар кенеге кығатын кітті тұхынша ағыс үйс экземпляр кенеге бәчәйтінен тағыста. Мантан 5 үйін саха сірін библиотекелерігер тұттар ұқтыра. Бұл біліңі біхеге хақылыр өйбі танабыт ханға тахамыңға тақсығыта біхе бәйбіт біліңі бітін әме ханға кірдішка тақсығыта дейін біхеге ханалы бұт. Кенегелер жоңы әрге олыс надалар, олталақтар. Бұл кенегелер біліңі де жоңы, келер көліңі де чаттарға хақа историятын, хақа бай дұқуымын хамбаратын көрдірер кенегелер надалар ден ол еңіті бәжәйттенен тағысты. Сонтар ұлуғын бордың негілегер әтті геройе, онына иккел бәғуғылоғы әдір елер олар-олар. Бұйыл ұқтоқ көгілігіне өйір тұсқылынан ұлыс тұпсағай көстілің, иға мақтал іскебер үйрілігдік аралынна. Манныганыгы тұпсағай көстілің іскебер ұлысқа аң бастады. Ол ұқтоқтар үте сырдық саналары түмілівіт, ғытықта бұл мақтал түхілгетін 14-10 түріпіт герой ие, оны тәңе джин герой үләхет Ленин Октябрьский революция, үлі күхіл знамета ордендар кавалердіра Мария Семеновна Герасимова атынан сүріқтәтілер. Іскебері герой ие олаттыра іс сүріқтәрттен күхілін тұттылар. Кенлері тұтақчы дәлі ол Петр Герасимов сүрінләті. Иелерін бүйгін скульптар Семен Агоньяров оңырбут Джон Серге Майя Дергер манны кете, майгынны ден сыналатылар. Беге ебет ата үйететілілер бүйгін түрәбітін әлек бітігер. Манны красава ескевер алыбыттан, алыбыттан айуэрін түрәбіт. Онына бүйе мақтан әқпітін бағыра бұт толықтақ жалықтаға. Онына бұ ескевері ескеректеріттен қалылан, олықтақ тұп-тұппыт бірге түрәбіт, бұраттар бітігер. Бордың герой иелері барыдағыны олыс көқтіғақ әлбәк үтчаты тәніппіт далбардар. Герой иелері оғылыры іскебер жон сыннянар, кен тұттар сүгірер, ұтық сірігер көбілі оғар әрінәлілер. Бейге ебіті бордың нәхелегер олықтыған, оны құны тұратын ағығын бес астар көрділі ағымынан оларындар. Банда толыры хевекке олар оқтақ, мас олардылы оқтақ. Бейге бірге түрәбіттір омуд, инеке кәскенлер бі көрін қарайын иддесіз жақтары дейін бі әрінә бі. Бірге түрәбіттір
ontöpüt dolatam mıt bari bir gesicce büt bari eme elbek oğlanam mıt beyb tuğunan obşistı babıt diyük kahep. Oluk doktor manna saqa serigar üyüner masterinan tupsağay saat onurarsan alaqtır. Sastahtar sehergeher, ededder eyergeher, oğlar onyur tühülgelere jamanna boluğa. Doğuz gero yelerde akbit kinderge anan onna obsay nehelek yelerge anan tuttubut. İskiber bitin beybit yeler bit kurduk. Көрөн иштен карайын жыктап кеткен. Күн теңе кии ие таптала сайдыны төмсөнү түстүр. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде сунтар. Кударсыбына Кремльде бары эгер бүтүн Россиядагы жекерген 2-тинчи сүрбөт өт күрөк кыйлактарын нагаратлатылар. Россия бастыңгалары элбек оглог ыл эдер ыл тесирин ыла. Көмүс ыл онна үгэхи илже сылжар ыл аналатарга нагаратылдылар. Күрөк 11-тинчиден такса ыл кытына кыйлагынан агуон агыз тинчи жекерген болла. О агуон агыз жекерген болла. Сага сериттен Мохаммадтан Соловьевтар онна Нюрба оруюнуттан Владимировтар жекергеттере кыттыны ыллылар. Владимир Афтар Джекерген регионалный коластағын көрегар, үрбі тоғыстығынша коласылан Нұрот Бейребілі Анал Акка тегісті. Бігін нәғар әлбәк оғылақ жүндір балы, семьялар балыларыны башықып қарачан оғылақтар, дәжі кейі көрін халлар оғылық, жүң бәпші мәладестер, жанаты бұт отты, конечно, нәғашу еманнық бәйлерін, семьяларын, оғылырын, Ortada oğulların ilce hecemenli beylerin simyalarından simyaların carıkların tuhunan kepsilleri oluk üçü bey. Daha intirihine. İki günü bu hana haçı gey programmağa sırıttı bıt. Ol kurduk. Roditelski Sovet diyen forum bolla. Olonu kıtını bıp bıt. Olonu ton arası ılları kıtarı bilsen. Kiniler oputların isten. Tüsürde intirihine günler bolular. Onu ton oğulur gamiye çoğlan. Sürdeğe intirihine programmanı orbuttar. Oğulurga kahan domnulu bat günler boludur. Olar diye takpına hızpadın bolu. Bu günlerde bir cigistaya kadar uyduğa biletiner ağa günün kürsü ağa oğlundan kürekte heytilinne. Kürekte heytçiler opsaya altta körünge elin gelin tühüstüler. Ramad Mityev, Sihili Kepsir. Bergesan ilegin ağaların sübetin herki hoskualtı diyen burayıga ulus bahılgın granın süz behan tığınca sol kovaydağ öbülün olan doyduga beliyetenler ağa küngör söptü behinlerin ağa uoldunan kürekte hini Afanasi Porfionovatman spor sağlığa ıtçat agenstuvatın kıtarı kolba hükteridiler. Bu tedeyhin burayıg ikiz tühümeğinden bu olla. Madna uahettelerger diyeri hasta koburgu olatlar ağaların kıtta uopsaya altta körünge kürektesler. Ol kurduk tardınıyga giren niğdigar mehidak sürüge üskile yahınak meyçigi bırakıyga Aka hette 14 автоматы ыгыга комуюга салгын саатынан сыл ытыга. Гирага ин эдер оголор оголор бут олох доктор билдери бит жарыктан мыттара онда физически турктары шой дейминтен. Ортата демаллана республика кейниген тен олох атын Күректе хиге Альберт Айкал Васильевтар, Алексей Лев Парниковтар, оны Борис Севалат Петровтар кыттыынылан тыңағына кирсилері көрдірділер. Күрекке кыттыбыт икі ол уахеттіліяқтыр әбіт болылағына. Лев Парников бұйыл 12-тен туылбыт. Оның сағынан кірі олға анал сәмей белігі ұтчат агенствада тұттарды. Меха Хайдар әте Хайдар турник ұрыхан оны препятствие. А так бастан тұстуы жәріптем төйтсі, а потом O hatır tınkıta sılcan уже bütü abıtım, iskram bütü abıtı. Onu mastardı kir bütüm, onu siyem köviyem, köviyavam baran уже bara abıtım. Altı körün kürekte hiler tümüklerinden Ügüs tühümekterge ürdük kördürülen mit Albert Ayka Vasilyevtar bastağınlar Ercan Mağahı'nın 10-tığınca sol kovay sumalağ tuğuhu sırgunan nağradalanılar. İkiske Alexey Lev Parnikovtar 7-tığınca sol kovaydağ, Ügüske Boris Sevalak Petrovtar 5-tığınca sol kovaydağ sertifikatları tuttular. Bu oğlum bu yıl bitere raskolana oğlayın ana. Enyabit eten ana kıtınlı bit. Tamim ben tugunandırıktan ha. Kapsağına anta bu uolbun attanlar dalga dağıtığımı kineme kırahdan üstüne darıktığımı da. Ütü yarıkan atta haram et tabi dolayın. Ona... Ona temetani bitti. Bu kurduk ağa uolundan bir ögü sınağı tümülden. Kamandı bu olan kıyı hın kiris tektirine beyek kardıgar öydühü, öyünsü, doğurduğu sıhın küyürere sarmaktan matmanı hamanını kabağına bırayıklar oluqa kirenler döhüyere bolallar. Salgı ülkeler ilga bırayı giyitinen oskola hasta uolatlarga munkalağın ıdıllara bulanlanar. Roman Dmitriyev, Gornel Uha, Berjestek.
Bora bilirge örgü ikin ken orağaygar atmeti korken kereyhigar küngül tüstuğa naruattar iki ardalarınağı turnir ürdüktere nehtik tümüktenne. Köberge andoydu Evropa чемпионlara kıttılağ 10-10 dütten süs tuğuhun kihituğunna. Sağasırın büğüstüre 9 medalyalılar, 3 kıl kömüz, 1 ürün kömüz, 10 5 bronza. 2 günah kırıqtı hikurendeğ tügenlerden Nurgiyana Igorova kepsir. Sahan Arodun Taptallah, Bağıhı Ügüz Kılbar Kıyıtınan Yördübüt Viktor Rasadin Olimpiyada Köbörünkende Bastakı Stardın Oğurdu. Korkin turnerin 8 tügülün kayda bu gördürüde uğulutçu rekord bolla. Я уже борюсь с 2014 года, я начал именно свой путь с турнира Коркина. По сей день мне удается находить откуда-то силы и радует своих болельщиков. Хочу еще сделать 1-2 старта до конца года. Yolcaçılar ordu küyter onlar ellerin vurar eder ve Avustralya Pavlov bu yıl elbek kurakta higesi tihilinde. Ulan can kurakar ühüz kıttıydı. Bu triumfka piningin vastan tutuldum olimpiyestir bu tatıgar ondan arama mekhadaş turnirin kalan kaybıdım. Ondan bu trenerlerin atlarım bir tehegar kalan kaydım. Onunla uca bu anagız sultan hangası kılga ulan турнирде көрсөтөхмарым. Викторуна Левка ыйларыгар Джон Сергерин кеди бит боллаган Александр Авелов андойду призёрун Монголиядан Тувшин Тулгату мен Белеги Сабырия тутан жохун үрүнү белектейт. Өлүрдүм хайны башылды. Бир дедере көтүп кадам мала. Дапанни дене бе мен үлөрдүм. Ай билерге үйрөнү. Ада он кайып тугагалагай. Таңана кандагай. İkidence sürbe üstke sahalar altta metalle. Holdi higer bir kıhıl kömüste ahatı bit. Bayıl toğus metallenne bit. Konstantin Kapronov, bilirini tüm kurduk ikiz polla, BS Wall bronzi metalli tüyü higer kette. Bu teyir diğer ille atma tak beba. Kıllığım demme. Tok. Kuan oğumun. Tıkırdı. Şöyde kirsim. Tok barbım vardım kaladım. Көбүргө тарсаачыларын барыларын бахыя кайталан Абазгаджи Магомедов үрдү класста автостутунан астынарда. Курахты хет үмүгүнөн бастын бого сааттанан жолжаачылар олуктообу түрүн көбүз бир цовкаларын тутта. Я очень благодарен всем людям, кто пришел поболеть, потому что без них таких сваток тут не было бы. Они всю поддержку делают. И в первую очередь для них хотел красивую борьбу показать. Коркин көбүргөр саха сериттен 9-10 такса кеги тугунна. Мыны Олимпиада призёры Александр Иванов бу курдук саналак. Дмитрий Петрович Коркин турнирин иннине Коллабор Тарска кеген Луханды күнү үйтөн баран бу биеси хигер килбит жандар бу күрөктө хиге киллер алгына. Ачага сыха агыята. Чемпиондар метеали таханан эксклюзивне кубагы туттулар. Онтон териячилер андыгы көрүүлөрүнөн саңаттан саңа кайыскалары технологиялары туханан сылтан сыл кихини сохутар долгутар ураты көстүүлөрүнөн быйылгы Дмитрий Коркин 15 мемориалын үрдүктө ханактык үттүлөр. Гена Горова, Виктор Жешковский, Григорий Хлопков, Саха телевидениеде Чокускай. Бүгүнкү сонун түмүктүбүн салгы семсетил берини көрүм. Кирсе кадири. Үтө күн болду. Бөрө билдерге Молдавияга президент быйбара болгон аста, маны хергети евро интеграция тухунан бу молдаваннар ханаларын эттилер. Президент быйбарын херге эти референдум оңорбуттара бийкудук китери дээн диэн улунабын, тоодя такка бу сүрүн кандидат Майя Санду ыытар политикатын улаата Европага бийлиге болуктаакпыт, Европага кирехтаакпыт дээни өйөн болуктаата, Оларын эти бенедиенник хартсырдаңы бу барыллаахан түмүгүнөн bu katın dağını Evrosoyuz'ka kirebit diyeçiler kotoran taksı bıttar. Kolas taçı anarıttan orduğa eti Evrosoyuz'ka kirebit diyen mas taas kurduk hurugu tılları eti konstitusiyaya kildirellerin utar bıttar. Anı turan ya prezident bıvarıgar ikkis tur bolar bolla. Töhe dağını oppozisiyaya bilgin ürüye tarağı hırıttar, ikkis mestağa sosyalistler, hürün kandidatlara Urukku generalne prokurorundan üllebit, hin balay dohunduk üllebit, Alexander Stoyan Oglo genki tahsan kelle. Bıbarga barıta 11 kişi kıttı bıta. Olar bıstırgarı de Urukku premier minister barabit, Urukku Gagauzia başkana bahalıga barabit. Onun ite iki sturga anteriyetine ulaşan sanduğunu utarı bu komun nastahtarına, pozisyalar muhun nahtarına, bu katın ciyala uları yerin emi hep. Çocuklarda sosyalist Igor Dodon denki bu Moldova'nın halayın norbuta. O kendinlik prezidentliği can ikiz turga, iti maya sanduga, iti nik kurduk kot toran turar.
İkis bol bu stayana gulu ata deterinden bu ustayanu ola diyen bolar, tüdüü tıllah gagauziyetten hınter. Kas tahılınına etinne prokuror davıda bu gagauziyaga, kelin Moldaviya generalinden prokurorunun ildi hırttağına sandulah bu asık gelenler, korupsiyaga buruydanlar, balıyanlar, uğratan torallar. Bu ki kita gagauziye başkanlıgar turhat avıta dağını kıybatağa, bilgin sosyalistler bu ki nitor olanlar höpke tolkuydan mıttar diyenibin, sımnahır değiller, bir kurduk iti ıtıllıbıt referendumu kini utarar. Oların evra integrasyonu utar bapın geneter. Anı anar ayağından bu arasiyanı kıtta doğurduğu sığın bar buluğ tahtiye. Doğurduğu sığın bar buluğ tahtiye tanıtırar. Bili öydeğe nere iki nağı emerden uçça öz kohanı var. Stayan oğulu bu askı kellağına orta hünnün tutuğun hamlanınsa. Moldova iti bilingi bu astara ahara Evrosoyuz tekki kınasta hallar. Onunla Rumuniyaya bep bol hatırlar, ılı Rumuniyaları gar. Maya sandu Moldovska diyen tılanlı gar, bilgin Rumun tıla diyen hakuan bığıtınan ılınlanan turar. Moldovanlar onunla ıltı Rumunla bir törütte aktar, bir törütte aktar, nurvatlar. Mehana var, aspıt bığı var eti, sürün bopuruğa manna identiştinasika biter, min kim mini diyenge hıtar diyebin, onunla to oçoğusuy bağını diyebin. Oppozisiya Moldovanı Rumuniyaya kolban kafi yahtara diyen ondan diksinler, kritikalir. Jön töhe dağını bu Rumunlara gitti bir omuk putti yeter. Sen kadara bu onunla kiren bu Evropa'a mal Rumuniyaya kiren huraldıktırın bağır batlar. İkki sötünün Moldaviyaca canı doydu. O lehin oluq doktora bu Evrosoyuzka kiydiğ bitine bayıq put, tayıq put, tot buluq puttiyen hanılları buluq tağ. Onun iti kurttok kayırdu, biter iti Moldavanlar tuspop sollağ puttiyen kayırdu diyen bu proska bilingite kadara Moldova mündin olata identiştinastara köyde. Manna bu predrestuveni kıtta mağnay bağırsın. Onna bu Rusiyalı nirsivekkereri, Evropalı dekke olur oğputte etçi stayana gulu ikkiz turga taqsı bıta onna eti referendum tümüge onu tuğulur. Anı ıskı berige körsü kaderi ikkiz turga kim kayarın hodoru beli akbet.